Mi a kuminsá hunga beisbòl ora mi ta tin 3 aña. Tata wak televishon, wak beisbòl. Anto, ya, tata wak beisbòl. Anto, un dia mi a puntra mi tata si mi por bin hunga beisbòl. Mi bisa, el a kuminsá laga mi bai training. El a kuminsá laga mi bai training, mi sinti bon. Anto, ora mi sinti bon, mi a join team Jets. Anto, ya. Te dia djawe bo ta hungando ku e team di Jets? Si. Kayden ta un hende talentoso, hopi sabí. I mi a kuminsá ku beisbòl ku 2 aña. Mi promé wega tabata ku 3 aña i mi tata i mi famia a kuminsá a bisa mi ku mi debe hunga beisbòl, so aki awor mi ta aki ainda. Mi a representá Aruba tres bia, un pa Pony, awo i augustus ku, ah no, kuater i selekshon nashonal na Kòrsou. Esaki ta bo promé aña ku bo ta kai den selekshon di U12 ku bo ta bai representá ku bo bai Serie del Caribe? Si, esaki ta promé aña. Si, e tabata duru pa bisa si, pero e tabata leuk pa mi paso nos a gana i mi ta haña nos a bataya hopi, paso tabata tin kamindanan ku nos tabata pèrdí, nos a bin, nos a gana i nan no a baha e ánimo. I mi ta haña pa mi por a bai mas bon, mi por a bati mas bon, yuda mi team mas bon, pero no sé awor unda nos ta i nos a bai Williamsport. Promé 2 dianan mi ta nervioso, despues a bai bon, a picha, bai bon, ta dushi, bon eksperensia. Den mi eksperensia, semifinal nos ta duru, semifinal ta duru. E final tambe ta un poko un hopi pretá. Sigur mi ta sinti nos a keda, mi ta kere ku nos por yega final mes na Williamsport, pero ánimo tin ku keda i nos tin ku ten duru. Ta sinti hopi bon, hopi blessed pa ta akinan pa bai Williamsport. Tin hopi hende no ta yega Williamsport, pero hopi blessed ku mi por a yega Williamsport. Ta kere mi picha bon, nos bati, apoyá otro, nos lo gana. Sigui ku bon, bon, bon positive, positive, nada negativo. Mainta tempran mi ta bai ABBA i un par di bia ora mi ta bai BMC pa picheo. Mi ta bai picheo ku Ali, ta picha nan, nos ta picha, nos ta los, tira bullpen. I mi ta bai ku Coach Randolph, Coach Wayne, Coach Profe, Coach Johnny tambe nos ta bati na cage, mi e dos nan. Baseball ta siña bo life lessons, never quit, keda work hard. Ya, si loke bo gusta, djis no es nada malo, stay out of the streets. Pensa semper positive, nada negative. Ya, si bo gusta baseball, train duro pa bo logra bo metanan. Stay out of the streets. Ya, si.